Herra Magga, liðið sigur ekki vott að segja það? Jú, klárlega. Annar leikurinn í röð, þar sem hann bara liðið leggur sig fram, ekkert eitthvað einhverjar einstaklingstilburðir, heldur bara með þá hreinu að þetta þyrfti. Þau eru allir að leggjast á eitt. Svona helst varnarlega að vera ekki að einbytta sér bara sínum manni, heldur loka körfunni og stoppa teginn. Þær skoruðu í fyrri hálfleik, held ég, hvað, 15 stig úr hraðhlaupum á okkur. Og við náðum að loka fyrir það í seinni hálfleik og það var markmið. Smeltum á þær þarna svolítið skrýtinni vörn, þær voru svolítið lengi átt þessu á henni. En klárlega, bara eitt af þessu sem við erum búin að vera vinna í, sem á margt annað í kokkáninu. Svona fyrirleik, hvað lagður upp með gegn Val? Gegn Val, þreita þær, sjá til þess að þær náttúrulega ekki kannski með eins djúpan bekk og við, nota okkar mannskap aðeins betur. Og allar ungu okkar, Írina, Elva, Katla, Emilía, Telma, alla sem kom inn á, lögðu sitt að mörkum, þó að kannski kom ekki út á startblaði. En effortið, ég var farin að kalla Írinu þarna Hlyn Bærings á tímabili, þegar hún var að poppa honum út í frákostunum, ég meina allt þetta skipti máli. Það sem kom að skali að gefla ekki vetur, fá ungu stelpunar svona mikilvægan sénsa? Já. Það er enginn inn á nema hann sé bara í 100% baráttu og náttúrulega stundum maður í svona match-up vesenni. Og jú, ég Bríet og hérna fleiri kannski í matchup vesinni á móti Val en klárlega hægt að nota þér í byrjunliði í öðru leikjum þannig að þetta bara mikil breytt, mikil gaman.